Nyob zoo, rau hnub no yuav rov qab los ntsib rau nej txhua tus. Ntawm no yog yawg hlob Vaj Pov lub teb chaws puag thaum uas tseem nyob peb teb chaws Nyab Laj. Lub tiaj loj heev thiab thaum nws lub tsev chaw nyob nyob rau puag tim uas ntawm lub tsev daj daj qhov nej pom no ncaj ntawm no rau puag tim uas cov av tseem muaj ntsis liab liab rau puag tim no na. Nws lub teb chaws kuj loj thiab dav tiaj tus zoo nyob heev li. Hnub no kuv yuav muab tso ib qho me ntsis li no rau peb ib tsoom uas tsis tau tau pom tau saib nawb, thiab cov uas twb pom dua thiab cov nyob ze ntawm no los ho tau pom hais tias ntawm no yog lub nroog, no yog nroog Mws Nyiav na. Ho rov yav puag tom ntej ub yog yawg hlob Vaj Pov lub qhov chaw nyob. Tiam sis zaum no nws tsis nyob lawm ces muab tso li no rau peb ib tsoom sawv daws ho tau saib. Rov los rau saum lub qhov dawb dawb uas nej pom cov xus ntawv ntawm saum no yog qhov chaw uas sau lawv cov tub rog muaj koob muaj npe. Puag pem tej no los puav leej yog hav zoov hav khaub, tej ko tsis tau muaj tib neeg nyob. Rov los puag tim tej no los kuj ib yam thiab, lawv tsuas yog nyob feem coob yog hauv lub tiaj. Ntawm no lawv teb chaws ua tau ib qho zoo nkauj heev, xav hais tias tuam kuab nkis koos no na, ntawm no yog peb teb chaws Nyab Laj ua lawm. Ntej qab uas twb tiaj tus lawm lawv mam li ua qhov chaw ntawm no na. Puag ntsam no dav xuv qhov feem coob yog lawv puav leej yog nyob rau ntsam no. Coj nej los saib li no xwb, txuas ntxiv ntawm no rov tod yuav coj nej los saib dua ib qho chaw ntawm uas dej liab yom, ntawm lub thwj diaj Lais Tsaus. Ntawm no qhov nej pom ntawm no yog lub thwj diaj Lais Tsaus, lawv tauv tuaj dej tuaj puv tag puag pem tej kwj ha li no. Zaum no lawv muab dej tso tag lawm, dej kuj qhuav tag mus taub heev, tshwm uas cov me nyuam ncov tsoob liab vog. Txog tim no kuj yog ib lub zos, xyov tej yog nws yog lub zos dab tsi ko. Txog ntsam no mus dej nqes tag lawm, tshwm tib co ncov tsoob liab vog zoo nkauj heev. Yog thaum mus ti qhov ntawm no lawm yuav cas zoo nkauj ntxiv os. Lawv peb Hmoob tseem hlawv teb zom zaws yuav los khoom noj, tiam sis lub ntuj qhuav heev kub tau ntev heev lawm, tsis los nag li, lawv tsuas muab hlawv tau ntawm ko xwb, lawv kuj ntshe yuav ntev heev lawm mam li tau ua. Kuv tsuas coj peb sawv daws los saib li no xwb, mam li rov qab sib ntsib dua rau lwm zaus nawb.